Panalo. Dami, idol. Ah, jackpot. Ahoy! Grabe. Jackpot! Yes. Jackpot, idol. Lalaki. Lalaki Ito pa. isa, laki ito isa. Oh, laki oh. Oh. Grabe. Jackpot yan idol, sarap yan. Ah, sarap to. Idol, inanda mo na? Ano po, idol? May laman na kaya yan? Meron, may nakita ako may laman. Ano na? Nga. Oh, ilan yung nilagay natin dyan? Tatlo yata yun eh. Walang isa. Anod? Ano? Sayang yun. Ay, meron oh. Ah, Sana? Ayun, lumabas. Yan na. Ah, naipit na siya idol. yung nakarang araw po to eh. Ilang araw na to? Tatlo, dalawa. Dalawa na to. Tatlo na. Tatlo na no? Yung pa isa oh. Yun, lagyan kasi namin ng ano yan, pain mga lode. Tingnan mo kung may laman ba. Ah, meron. Meron. Oh. Panalo yan. Meron yan. Meron. Tirahan kasi ito ng mga ulang eh. Paborito nila yan. Ah, meron oh. Oh. Ayan. Sige. Ah, meron yan, meron idol. Dami. Ang dami, lalaki. Dami. Yan na. Dami, idol. Oh. Yun, panalo. Oh. Sa ilalim. Taktak Meron mo ba? ba? Biyakin mo. Ayun. Ayun, oh. Yun oh. Oh. Yan oh, yan na. Ulang, oh. Oh, Ano isa kaya? sugpa. Isa ka daw. Tingnan natin to. Sana hindi natin bidiak para ibalik na natin. Ah, magamit pa sana yon. Sige lang. Marami naman kawayan. Yan oh, meron idol. Yun oh. Yan. Ah, meron idol. Ang Ayun, dami. Ang dami. Ah, jackpot. Yun, Ang dami, ayan. Ayan, idol. Ayan, oh, Ah, ayan. Ang dami sa dulo. Ang dami Sa dulo, ang dami. Ang dami oh. Oh, Yan na. idol oh. Yan. Idol, dami. Ah, panalo. Dami, idol. Ah, Ahoy! jackpot. Ahoy! Grabe. Jackpot! Yes. Jackpot, idol. Lalaki. Lalaki Ito isa, laki ito isa. Oh, laki oh. Oh. Grabe. Jackpot yan, idol. Sarap yan. Ah, sarap to, ginisa. Sabi ko sa'yo eh. Puntahan natin kasi wala pang ulan. Sayang yung isa, anod. Ano yung isa? Sigurado yun. Maraming laman yun. Hmm. Uy, no? Grabe, oh. Sa basket. Ah. Oh. Grabe. Sabi ko sa'yo eh, puntahan natin eh. Supitib yung mga pain na nilagay natin, oh. Oh. Yan, meron Okay. pa. Meron siguro yan. Yun. Wala. Puno na lupa. Yun o, okay na to. Oh. Grabe. Panalo.